Sslam Rebbi fell-awen, bonjour, azul, aql-aɣ d le chanteur Aḥiṭus, yettheggi-d kra un album ad d-yeffeɣ. Nruḥ-d ad t-nẓer ɣef l'album-akini, ad aɣ-d-yehder cwiya fell-as, u ad aɣ-d-yehder diɣenni ɣef la carrière-ines, tuɣac akk d-yessufeɣ, ar wanda yessaweḍ diɣenni lfen, ar wanda yessaweḍ netta, ar wanda yessaweḍ lfen en général. Asɣar, asɣar i Sidi Musa. I d-yenna umɣar mi t-id-nesteqsa. D gma-tneɣ d lǧar, am yiḍelli am ass-a, at rkan ccfar, am naqleɛ tilisa. D gma-tneɣ d lǧar, am yiḍelli am ass-a, at rkan ccfar, am naqleɛ tilisa. Mazal asirem, mazal anadi, tin ufat nexdem ɣef ssebɛa ẓẓbari. Mazal asirem, mazal anadi, tin ufat nexdem ɣef ssebɛa ẓẓbari. Donc, d acu i ɣ-d-theggiḍ akkagi ussan-akini deg wayen yeɛnan la chanson? Ttheggiɣ-d yiwen n le clip d ajdid, enfin, yiwen n l'album d ajdid, hein, l'album, avec un clip plus tard. Acḥal tuɣac i yellan deg-s? Sebɛa tuɣac i yellan deg ujdid-agi. Amek i s-tsemmaḍ l'album akkit, neɣ mazal, neɣ? Sebɛa ẓẓbari. Sebɛa ẓẓbari. L'album semmaɣ-as Sebɛa ẓẓbari. Donc, c'est par rapport à taddart-nwen, imi qqaren, par rapport ar Sebɛa ẓẓbari. Sebɛa ẓẓbari, voilà. Aḥiṭus d taddart, ad d-nesmekti kan belli d taddart anda llan les forgerons, la forge en général, voilà. Donc, d acu i d-tɣennaḍ exactement, principalement i tuɣac-akini? Di l'album merra. Di l'album, yeah. Alors, l'album merra, ça traite du social et d'un peu de politique. Politique. Tkecmeḍ pas de politique politicienne, hein. Tɣennaḍ déjà f la politique? Ɣennaɣ déjà. Ɣennaɣ déjà ɣef temsalt i ɣ-yeɛnan, la question identitaire, la question des traditions, donc leɛwayed-agi neɣ kan ttḍeggir akka, am tagi, ttḍeggir akka. I tura, la politique tura, d acu i d-tɣennaḍ principalement akka? Nekki la politique-inu, mačči dɣa d la politique-agi kan, anwa ara yeṭṭfen akersi, walakin ttɣenniɣ d'abord ɣef le problème sécuritaire di tmurt, ttɣenniɣ ɣef le problème de l'environnement, ḥesbeɣ d la politique ula d nekki. Ttɣenniɣ ɣef le problème économique, deg yiwet n taɣect déjà, udreɣ-d akk annect-agi-ni. Ma tebɣiḍ ad k-d-awiɣ asefru? Awi-t-id. Asefru d taɣect. Ma d abina ɣ-t-id-awiḍ mbeɛd s ugiṭar. Ma tzemreḍ akka ad Akken i k-yehwa, spécialement i wid ɣ-d-yettwalin. Akka mezgelli nniɣ-as, ccwal yessuzel idammen, agujil yettru, aṭṭan deg-neɣ yessaɣen yeggumma ad ɣ-yebru. Ṭṭuqqten ikabaren, ɛerqen leḥbab, aɛdawen d ayen ur nferru. Acuɣer akka? Ay iɣẓer yeswen lewḍa, iẓra-k zeggaɣit. Ḍegger tamuɣli ɣer wedrar, idim umeɣbun yemmar, ḥḍer i twaɣit. Yeɛfu Rebbi. Tajmaɛt. A wid i ɣ-d-yefkan tafat, a wid i ɣ-d-iǧǧan taferka, dɛut ad nettaẓ ar zdat, ur ntettu ansi d-nekka, ur ntettu ansi d-nekka. Anda nwid Ttwaliɣ tbeddleḍ cwiya le style. Mačči d style-nni n zik, tgiṭart, en avant, il y a un peu de, il y a une recherche, la musique. Ibeddel ciṭuḥ, ih. Acuɣef akka? Ɛla ḥsab lweqt-agi. Voilà. Ɛla ḥsab lweqt-agi, meḥsub, ṛṛuḥ ur ibeddel ara. Oui, même, c'est-à-dire, tintroduiḍ-d akka lmusiqa. Akka, xedmeɣ-d akka kra n wallalen imaynuten. Acḥal tura, acḥal ayagi tebdiḍ leɣna, yeɛni, Muḥend? Disons, 78 déjà, commencé la scène. Acḥal n tuɣac akk i txedmeḍ deg yimir ar tura? Tura ma d ayen d-iffɣen. Ayen d-iffɣen surtout. Ayen d-iffɣen, axaṭer aṭas i seǧǧleɣ, ǧǧiɣ ar ɣur-i. Donc, ya radio, i la chaîne 2, sɛiɣ 21 tuɣac, tlata les albums. Tlata les albums. Wigi ffɣen-d. Wigi ffɣen-d, amezwaru i 91, suffɣeɣ-t commercial. Wis sin i 93. Wis tlata i 2000, 2000 ur t-suffɣeɣ ara, yeqqim. Yimir teqqimeḍ akka. Fkiɣ-t kan ar, tura tettheggiḍ-d, ar umaṭṭaf wis sin. Tura tettheggiḍ-d wagi. Tura ttheggiɣ-d wagi n 2012-agi. Ncallah ad t-suffɣeɣ wagi. Deg wasmi d-kkreɣ, ḥemmleɣ ccna-agi. Zi zik. Oui. Ṣafi, donc, akka lancer akka lweqt akken ciṭuḥ di ccna, mais llant des circonstances i yi-sḥebsen. Wala ḥebseɣ, carrément. Walakin ma yezdeɣ-ik lḥaǧa daɣen ad d-yuɣal. Ad d-yuɣal, ad d-yuɣal. Ḥebseɣ, walaɣ lḥala tura, am akken on a laissé le terrain i wiyiḍ. I wiyiḍ. Nniɣ-as, wellah, d lwajeb, ad uɣaleɣ, d lwajeb, c'est un devoir, donc, ad uɣaleɣ ula d nekk ad combattiɣ ciṭuḥ. Ini-aɣ-d awal aneggaru i wid ara ɣ-id-iwalin akkenni. Awal aneggaru, ncallah, ncallah, llan kra les anciens ruḥen, meḥsub akken beɛden ciṭuḥ, ǧǧan le terrain justement. Bɣiɣ ad ruḥen, ils vont me rallier, ad uɣalen, ad ndakkel ula d nekkni. Ahat axaṭer taɣect-agi taqbaylit, d'abord, c'est des messages, c'est des textes. Il faut des chansons à texte. Voilà. Ilaq ad nṛebbi ajeyyal-agi imecṭaḥ-agi daɣen akk. C'est notre devoir. Ilaq ara neǧǧ annar, annar kan akka. Ncallah, ccna taqbaylit, ncallah, ad se développer. Merci beaucoup, a Muḥend Ḥiṭus, kan Rebbi. Pas de quoi. Ǧerǧer. Tawrirt, Illula. Est-ce que la vue-agi tettinspiri-k-id, yeɛni? Ah, bien sûr. Amuẓ ṣṣbeḥ. Wallah. Ṣṣbeḥ ma ad yecreq yiṭij. Tettwaliḍ akka. Alors, ad twaliḍ taqerruyt-inna n Tewrirt illuminée. Le reste akk d tili. Neɣ mi ara d-iruḥ wagu-nni n wasif, Tawrirt tettuɣal c'est une île. C'est une île. Twaliḍ akken. Vraiment, ad twaliḍ Tawrirt daxel lebḥer. Tecceḍ kra, tikwal, tecceḍ. Tessirideḍ lqecc neɣ xaṭi? Akka, akka, ticki teqwa, ticki teqwa lxedma ɣef temɣart-nni, tɛawen-itt-id akka ciṭuḥ. Ḥusseɣ lefraq d ayen iqerben, ul-iw inedfen. Ya Ṛebbi, rnu-yas-d ṣṣber. Gma-tneɣ d lǧar, am yiḍelli am ass-a, a terka n ccfer, am neqleɛ tilisa. Gma-tneɣ d lǧar, am yiḍelli am ass-a, a terka n ccfer, am neqleɛ tilisa. Mazal asirem, mazal anadi, tin ufat nexdem ɣef ssebɛa ẓẓfari. Mazal asirem, mazal anadi, tin ufat nexdem ɣef ssebɛa ẓẓfari.